Dyna dymara o gorthwr. Mae gorthwr maw cyn hwn dyddio o 1930 yn reiddio o'i difynnu gyrsiau bren at y fynydfa faw gyntaf ac yna ferw cael porth ei amddiffyn gan borth gwlys. Gellu gweld trawstyllau y gyfa lefelau dau bref lawr o gorthwr yn glir. Roedd gan y ddwy siamber lefydd tan gyda brif siamber a ffenestri ceunach ar y lefel uwchben. Aed at yr islawr gan defnyddio ysgol, aed at o ail law ar o to gan defnyddio gyrsiau trwyllo gamladd, lle mae dorwyll yn gwrthdorau hanner ffordd i fan y cyrsiau. Waw, ti'n gweld hynna? Yn agwrnod hwnnw, dyma sy'n droed o'n yn edrych. Ydym mynd i weld y sydd. Hwna, dyma blewydd y cacharwyr wedi cael achosi aros mewn y cachar yn y cyfnod hwnnw. Ia, i mewn y hen adeilad y castell Cymraeg gan Llywelyn Fawr. O rwan, dwi'n mynd i fyny cyrsiau eto, ond gofalus. Wel, wrth tasbir. Yn Saesneg, dwi'n mynd i siarad Saesneg wrth y cynulleidfa Hwngarieg am ychydig. Well, wrth tasbir, I hope you enjoyed looking at the castle, because as you can see with tasbir, this is the original native Welsh castle built by Llywelyn Fawr. Okay, yn ôl at y Cymraeg. Wel, gyfeillion, Baradwain o Hwngari a Cymru. Dyma fi yn y castell hwnnw, gobeithio ysyn mwynhau y fideo, ac yn Hwngarieg ond mod i arw. Remilan, detredd o fideo, Sarasog.